Good morning lossis nyob zoo tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws nej tuaj mus koom nyob rau ntawm Kab Lis Niam Neej Vam tshooj Secret Channel no thiab. Yog li ntawd kuv txais tos nej txhua leej txhua tus tuaj mus nrog peb mloog cov ntaub ntawv Secret uas sawv daws faj tuaj rau saum no thiab na. Es tab tag nqi ntawm no kuj yog muab tuaj los ntawm ib tug me niam tsev thiab nws kuj sau tuaj hais tias, kuv xav kom koj pab hais rau ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua no hais tias, tam sim no kuv muaj ib tug txiv na, es yog kuv tus txiv mas kuv chim chim siab kawg nkaus li na, kuv chim chim siab kawg nkaus rau qhov hais tias kuv tus txiv no mas nws yog ib tug txiv neej yawg na, nws tias nws yog txiv neej yawg, tab sis mas nws pheej mus ua friend nrog tej nkauj nrab tej poj niam rau hauv Facebook mas yog tus twg nws hais tsis haum mas nws pheej mus nrog lawv sib cav sib ceg, muaj yeej muaj swb, mus ua drama li ub li no mas, o yog kuv mas mob hlwb tiag tiag li na, kuv mas mob hlwb tiag tiag li uas kawg hais tias nws tseem muaj lus mus nrog uas kuv niam tus niam hluas na, es peb hu ua niam tais no na. Tus ntawd yog peb tus niam tais es peb yeej sib sib hlub, thaum peb me peb tus niam tais yeej hlub hlub peb na. Es kuv tsis paub hais tias xyov nws mus ua nws li cas rau nram teb Xas na, es peb niam tais uas mus ua nrad thiab na, es nkawd niam tais lawv ib thaj teb nws ib thaj teb na. Ces nws rov qab los txog tsev ces xyov nws muaj nws teeb meem li cas nrog peb niam tais ces nws tseem hu mus muab niam tais cem ces ob tug txawm sib ceg na, mas qhov no mas nws tsis muab tso rau saum Facebook tab sis mas nkawd sib ceg sib ceg ces thaum no ces peb niam tais tsis txaus siab ces peb niam tais txawm hu hais rau kuv tias Maiv, es nim no kuv tsis paub tias ua cas vauv lam tau los muab kuv cem na, vauv no twb lawm vauv na, kuv twb lawm li hais tias yog niam na, es cas muaj dab tsi nws tsis hais kuv es nws pheej muab kuv rhuav li ub li no es nws tseem hu foos tuaj muab kuv cem thiab. Mas ua cas ib tug txiv neej yawg tsis coj kom yog txiv neej yawg pheej nrog tej niag poj niam sib cav sib ceg sib tawm tsam, es koj yuav tau pab hais nws na. Ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, koj daddy, yog vim li cas koj thiaj mus nrog niam tais sib cav sib ceg na? Ces nws tias, o, niam tais mas yog ib tug neeg phem na, mus ua teb Xas mas nws mas niam muab kuv yuam ua li ub li no, thaum kuv mus ua rau nws mas nim no kuv ua mas kuv twb txiav tau paj li ub li no mas nws tsis xav them nyiaj rau kuv, es kuv hais nws xwb na, qhov ntawd nim yog kuv cem nws na, nws yog ib tug neeg tsis nkag siab, kuv hais nws ces nws thwm tias yog kuv cem nws. Ces kuv tias txawm li cas los koj txhob hu foos muab nws cem na, yog tias nws ua tsis yog qhov twg rau koj ces koj hais kuv es kuv lawm ntxhais rau nws ces kuv mam hais nws. Mas kuv tus txiv mas ua heev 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 mas nws tias koj tsis txhob hais dab tsi ntau na, nej cov niag poj niam no mas yuav tau muab luas kom uas ti ntsa nkaus xwb, nej cov niag qhov ncauj no mas yeej kaw tsis tau li. Mas nws nrog txhua leej txhua tus sib cav sib ceg, kuv family kiag kuv cov nus kiag xwb los thaum twg tuaj mus sib ntsib nim no uas ib nyuag tau dej tau cawv xwb mas nws yeej muab kuv cov nus cem. Tej yam uas yav tag los wb khuj pab lawv, wb tau muab nyiaj pab lawv mas nws muab cov ntawd tsuav tib si rau kuv cov nus, nws hais tias nej cov dab laug no na nej twb ua tsis tau txiv na, nej puas paub hais tias thaum nej zoo li no li no koj tus muam wb pab nej xwb, tej nyiaj kuv pab rau nej lawm sib laub sib lug mas nws suav nuj suav nqi mas nws hais ub hais no mas ua rau kuv txaj muag tag li na. Es kuv xav nug ib tsoom phooj ywg nyob saum huab saum cua tias yog yus tau ib tug txiv nyiam nyiam drama pheej nrog tus ub tus no sib tawm tsam sis hais tus qhua los yog yus tsev neeg es zoo li no puas tsim nyog yus yuav lawm na? Ua li yus yuav nws no ho benefit dab tsi? Yus ho muab nws tso no puas ua rau yus puas suab puas npe thiab? Nej ho pab teb rau tus me viv ncaus ntawd na. Ces nqi tom ntej no uas nws kuj sau li no thiab na, nws kuj sau hais tias, niam Neej Vam, kuv xav kom koj pab muab kuv nqi no noog rau saum huab saum cua hais tias ua cas es nim no tam sim no mas cas kuv cia li tsis xav ua Hmoob li lawm na, rau qhov hais tias kuv tsis paub tias peb Hmoob no es peb ua ib lub wedding los yog peb ua ib qho event mas peb ua loj loj, peb ua funeral los peb ua loj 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 mas kuv yog ib tug nyab Hmoob thiab mas kuv tsis tau taub li na. Nyob li thaum kuv niam pog thiab txiv yawg nkawd xiam mas peb cov muam khoo kiag hais tias peb yuav tsum tau ua lub funeral kom loj npaum ub npaum no, cov paj mas yuav tsum yuav npaum ub npaum no, kom peb yuav tsum tau mus, tseem muab luj hais tias kuv txiv yawg yog qub tub rog na, tab sis kuv txiv yawg twb tsis yog ib tug neeg nrov nrov na, nws yeej yog qub tub rog los mas, tab sis nws twb tsis yog lawv cov colonel los yog ib co captain los yog dab tsi, nws tsuas yog ib tug regular soldier xwb na. Es tseem tias kom mus xauj ib co nees los thauj peb txiv yawg thiab no na, es kuv thiaj tias, o, tej no kim dhau lawm, yog peb cov nyab yuav ua npaum no na, ua li nej cov muam yawm yij puas pab them mas lawv tias, o, no no no, peb tsis pab nej them li ho, nej yog nyab yog nus mas tej no yog nej hauj lwm nej tsum them ho, peb qhia rau nej, peb hais rau nej tias kom nej ua li no kom nej txhob poob ntsej muag xwb na. Ces kuv txawm tawm tsam, kuv txawm tias, o, kuv tsis tau taub tias cas nej thiaj xav tias tej yam zoo no es ua es yuav poob ntsej muag na, yeej tsis poob li ho. Yog nej yuav hlub mas nej hlub thaum tseem ua neej nyob xwb os, ho twb tuag lawm nej mam ua lub funeral loj loj li no mas kuv xav tias txawm nej ua tau li cas los kwv tij neej tsa yeej tsis thuam nej. Mas lawv tias, o, thuam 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 ho, koj tsum ua li peb hais, koj twb yog peb tus nyab. Ces khoo yus ua li ub li no ces kuv tsis kam ua ces ua rau lawv ntxub yus tas li. Tsis tas li ntawd los muaj tej tus tib neeg na es lawv tej ntxhais mus yuav txiv xwb mas ho yuav ua cuag li lawv yog ib tug princess nyob tim England na. Kuv nyuam qhuav pom lub teb chaws Askiv England es cov prince thiab princess lawv sib yuav lawv thiaj ua loj no xwb. Peb Hmoob mas ua haib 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 ho, Kuv tsis to taub li os. I think nej puas xav hais tias peb Hmoob na funeral, wedding, event ub no peb overdo on the decoration, peb muab overdo zog lawm es peb ua cuag peb yog ib tug neeg nplua nuj los yog ib co neeg nplua nuj, tab sis really peb twb tsis muaj teb chaws. Peb qhov kev cai ces peb ho twb tsis fwm, tab sis luag qhov mas peb ho muab saib hlob. Tseem muab cov Hmoob es yus twb yog Hmoob es yus tseem muab Thaib thiab India cov cai coj los incorporate rau yus lub wedding thiab mas kuv muab saib mas kuv txaj muag kawg li na. Es kuv yog ib tug niam tsev, kuv show tuaj rau koj nug niam Neej Vam, koj muab nug seb sawv daws xav li cas. Yog li ntawd nej ho pab teb rau tus me me ncau no nqe lus no thiab nej xav thiab seb nej xav li cas na. Es ua tsaug rau nej cov show tuaj rau kuv cev lus rau saum no thiab. Es txuas ntxiv no txhob mus qhov twg thiab, nyob nrog kuv koom cov ntaub ntawv secret. Es ua tsaug nej koom kuv. Thawj thawj tsab secret ntawm no kuj yog muab lossis faj tuaj los ntawm ib tug me niam tsev thiab. Nws kuj show tuaj hais tias kuv muaj ib tsab secret mas ua rau kuv txaj muag tiag tiag li na. Kuv kuj tsis paub hais tias xyov peb tus kwv tij ntawd tus poj niam mas nkawd lawm niam hlob thiab txiv hlob rau peb los, es xyov nws tus poj niam puas paub thiab tus txiv puas paub. Tab sis mas nyob rau ntawm kuv ces, kuv tsis pom qab yuav hais li cas li, txaj muag kawg kiag muab show tuaj rau koj nyeem rau peb mloog na. Yog ib qho secret ntawm kuv tus kheej xwb. Peb niam hlob thiab hlob lawm mas nkawd lawm niam hlob thiab txiv hlob rau peb, rau qhov hais tias kuv tus txiv yog kwv, ces tus hlob ntawd yog tij, tab sis zoo nkaus li ib tug hlob ib tug twb tsis tau ib xyoos os. Ces yog li no, thaum kuv mus yuav tau kuv tus txiv ces lawv cov kwv tij no mas lawv sib sib qhaub thaj. Ces kuv txawm mus ua phooj ywg nrog lawv cov poj niam ces peb cov poj niam los peb yeej sib sib qhaub thaj thiab. Ces thaum hluas ces peb nyiam nyiam mus ua ub ua no ua ke, xws li tias mus vacation lauj, coj me nyuam mus picnic lauj, mus ua luam dej lauj, mus puag tim toj roob ntawd mus walking xwb. Tab sis thaum peb muaj tsib caug tawm xyoo no ces zoo nkaus li peb lub hom phiaj nws hloov lawm, peb tsis tshua mus ua si rau tej hav zoov lawm, peb nyiam los nyob hauv vaj hauv tsev hauv dej hauv cawv thiab ua kev lom zem lawm xwb ces nyob rau xyoo 2016 ntawd na, ces xyoo ntawd ces lub sij hawm no ces peb niam hlob thiab hlob nkawd txawm muaj ib niag tub, ces nkawd niag tub txawm mus yuav tau ib tug hluas nkauj me. Ces nkawd txawm hais tias, o, no wb tus tub mus yuav tau ib tug hluas nkauj me ces wb yuav ua ib qho kev zoo siab tab sis ua rau tom tsev xwb es nej sawv daws tuaj mus koom. Ces kuv txawm tias, o, niam hlob, yog tias neb yuav ua li ntawm ko no ces seb neb puas toob kas kom wb pab neb dab tsi os, yog tias nej dab tsi no ces hais wb pab nej. Ces nws txawm hais kuv tias, o, niam ntxawm, tsis ua dab tsi li os, no peb ua ces peb mus order khoom ntau xwb, tab sis yog hais tias kwv neb ho muaj sij hawm no los neb ua ib qho niag jello, rau qhov kuv mas kuv txawj ua cov uas dessert jello os. Ces kuv txawm tias, o, ok, yog koj yuav jello xwb ces txhob nyuaj siab, kuv mam li ua pab koj. Ces hnub ntawd ces kuv txawm ua jello ib hnub ces kaj ntug tag kis ces kuv txawm nqa cov jello ntawd mus rau lawv na. Ces nim no lub sij hawm thaum kuv ua jello no ces kuv txawm xav tias, kuv twb ua ib co jello mus rau sawv daws noj xwb ces cia kuv ua ib phaj na, ib phaj los yog ib tray, cov ntawd ces cia kuv tso cawv rau hauv. Rau qhov tias thaum ntawd mas Hmoob nyiam ua cov niag jello saj es lawv tso alcohol rau hauv na. Ces kuv ho tsis qhia rau lawv thiab, kuv txhob txwm ua no qhov tray no mas kuv muab tso tab haj es ib chim yog tias peb ua party tej ntawd kev lom zem ces kuv mam muab coj los rau sawv daws noj xwb no na, kuv lub tswv yim ces yog li ntawd. Ces kuv txawm ua tau tray ntawd ces kuv txawm muab tso rau ib qhov chaw ces ib chim ces cov qhua tuaj noj mov tag ces lig zog ces lawv mus tsev tag ces txawm tshuav peb cov phooj ywg zoo zoo ntawd xwb ces no peb niam hlob txawm tias, tshuav peb lawm xwb ces mus tso music es peb ua la voos thiab peb hu nkauj karaoke ua si. Ces lawv txawm mus tso music ces peb txawm hu hu nkauj ces kuv txawm mus muab tau tray niag jello ntawd los ces kuv txawm hais tias, niam hlob, neb puas muaj phaj os? Ces nws txawm tias muaj kawg mas, koj yuav phaj dab tsi? Kuv tias kuv yuav phaj los muab ib qho khoom plig rau peb xwb, tab sis kuv hais li no rau nej na, kuv qhov khoom plig no mas yog kuv muab rau nej mas nej yuav tsum noj kom tag nrho na, tsis pub leej twg dim li os. Ces peb yog ib pab phooj ywg peb sib sib hlub ces txhua txhua zaum ib tug muaj dab tsi los peb yeej tsis lam hais tias yuav pub dim li na, peb hais tias tau ua cas ces peb ua ntawd xwb no ces lawv txawm tias, es koj qhov khoom plig yog dab tsi mas? Ces kuv txawm tias, khab noom xwb os. Ces niam hlob txawm mus nrhiav tau ib co niag phaj yas, ces peb tseem tshuav li kab hais tias xya yim khub niam txiv cov peb sib sib hlub ntawd ntag. Ces kuv thiaj li muab cov phaj coj los yais ib leeg ib lub, ces kuv thiaj muab cov niag jello saj no coj mus yais txhua txhua rau peb tag ces lawv txawm hais tias, Es qhov no yog dab tsi na? Ces kuv txawm tsis qhia tias kuv tso alcohol rau hauv thiab os. Kuv txawm tias ntshav laus xwb mas, nim no a tsib noj kom tas xwb mas, peb sib xeem noj na no. Ces lawv txawm tias es yeej tau dab tsi mas? Ces kuv txawm tias tsis tau dab tsi li, sib xeem yeej ces yog yeej ces yeej xwb mog, seb leej twg keej dua xwb. Ces kuv txawm muaj ib co niag phooj ywg ntawd lawv txawm tias, yog tias sib xeem haus dej haus cawv mas ib qho haib noj ntshav laus xwb, yooj yim li yooj yim os. Ces kuv txawm muab tau ib leeg ib phaj rau ntawd ces peb txawm sib tw noj ces ua cas lawv hais ntsoog qees tias, a, ua cas qab txawv txawv os. Rau qhov tias peb pab phooj ywg no mas lawv tsis tau kheev noj cov ntshav laus es tso alcohol rau hauv, ces kuv yog thawj tug los ua rau ntawm peb pawg phooj ywg no xwb na. Ces kuv txawm tias, khab noos xwb, khab noos xwb. Ces peb txawm noj noj ces niag ntshav laus nws tag ces o, ib pliag ces peb txawm qaug cawv na, ces txawm mob mob kuv lub taub hau mas kiv plees xwb lauj. Ces ib txhia poj niam uas lawv tsis tshua tau cawv ces lawv cia li khooj ntawm roj xas loos na. Ces kuv tus txiv wb ces wb nyias qaug nyias ces ua cas ib pliag kuv tsim los ces kuv dim dim zis na. Kuv dim zis ces kuv txawm ua yog toog hais tias, o, kuv nyob rau tom kuv tus txiv wb lub tsev no na. Ces kuv mus tso zis tag ces kuv txawm zoo nkaus kuv ntsia tej phab ntsa muaj ntsis khwm wb lub tsev thiab, rau qhov tias wb lub tsev mas muaj ntsis khwm niam hlob nkawd lub thiab. Ces kuv txawm zoo nkaus li kuv yeej feeb tsis tshua meej na, ces kuv txawm tias, o, mob mob kuv taub hau ces tej zaum lawv mus tsev tag ces cia kuv mus pw tom txaj. Ces kuv txawm cia li ua nyuj nkag ces kuv mus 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 ces kuv cia li mus rau tom txaj na, tab sis tiag tiag ces kuv cia mus rau tom niam hlob nkawd lub txaj na. Ces qhov kuv paub ntawd mas vim kuv tsim los kuv nyob rau tod na. Ces kuv cia li mus pw rau tod ces kuv cia li mus pw rau ntawm uas nkawd lub txaj kiag os. Ces kuv cia li tsaug zog lawm na, kuv cia tsaug zog ces o, kuv twb tsis paub tias xyov kuv pw kuv ho ntev lauj. Ces ua cas kuv tsim los ces mob mob kuv taub hau kawg na. Ua cas kuv xav tias ntshe kuv pw tom nim no uas kuv lub txaj no na, ces kuv yeej muaj ntsis li feeb tsis tshua meej os. Ces kuv txawm ua cas tsim los rau hav muaj ib tug txiv neej pw ntawm kuv ib sab ces txawm ua qaj nrov nrov, ces yeej ua nrov cub toog cub toog no ces kuv txawm xav tias ua, ua cas es puas yog kuv niag thaub ne no ces kuv txawm ua tig loo ces kuv txawm diaj diaj no kuv txawm tias koj txiv koj txiv no ces ua cas nws cia li tsa kiag nws txhais tes no has kuv ntsia na, oh my god, txhais tes no twb tsis yog kuv tus txiv txhais sav, ua cas coj lub moo ces kuv ntsia kiag na ua yog hlob sav no ces ua cas kuv xam ncig lees na ua lub txaj no hlob thiab niam hlob nkawd lub. Ces ua cas kuv ntsia rau hauv floor no has niam hlob pw tib tug chev cees hauv, ho hlob pw sab txaj tom ho kuv pw sab tom no, ces tsis pom kuv tus txiv lauj. Ces kuv cia xav tias ua, tuaj leej twg siab phem muab peb nqa los cuam rau hauv no na, ua cas hlob ho pw tod ntawm txaj, hlob wb pw ntawm txaj, niam hlob ho pw hauv ko taw. Ces kuv xyuas na has kuv tej ris tej tsho tseem nyob li qub, kuv plaub hau ntxhov tag ho kuv yeej hnav lub niag tsho sweater mus pw ces lub niag sweater kuv tseem muab khawm zoo zoo nws zoo nws li qub ho kuv tseem rau nkawd niag khau na. Kuv rau nkawd niag khau rau tias nkawd lub niag tsev ntawd ces peb haus dej haus cawv ces ngos nkos ces kuv txawm muab kuv ib nkawd niag khau coj los looj ces kuv tseem rau kuv nkawd niag khau. Ces peb niam hlob ces pw tib tug ntxeev lees hauv floor ces ua yau, kuv cia li txaj txaj muag thiab kuv cia ntshai ntshai ces thaum ntawd ces kuv taub hau zoo zog los ho nkawd ces nkawd tseem ua qaj nrov nrov ces kuv cia li ua nchais taw ces kuv mam li sawv los ces kuv mam lub qhov rooj qos rau ces kuv mam los rau ntawm kitchen ces nim no sawv daws mas ua lub tsev mas me me xim ho khib nyiab mas pawg pes lug xwb ces kuv mam los mus nrhiav nrhiav ces kuv nrhiav tau kuv tus txiv mus pw rau tom ib hoob es yog hoob guest room me nyuam yaus hoob na. Ces kuv tus txiv ho mus nrog ib co txiv neej pw tod, ces cov poj niam ces pw pawg lug rau hauv qab daus thiab no ces tsis muaj leej twg hnov li ces poom npias los poom npias ho lub tsev mas sw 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 ho cov me nyuam ces tsis paub tias xyov ua cas tas lawv tseem nyob tsev tag ces kuv txawm txaj txaj muag ces kuv txawm xav tias, o, ua cas yuav npab yuav vwm tag npaum no, ua cas peb haus cov ntsav laus saj no tag xwb cas kuv yuav mus sab tag npaum ces kuv mam li mus tsa kuv tus txiv ces kuv tias thaub, ua cas koj pw tom no na? No ces thaub feeb tsis meej li ces kuv muab diaj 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 ces thaub mam li huam pa cuag cas thaub tias, ua cas na? Kuv tias koj txiv, kaj ntug los mus wb mus tsev os. Ces kuv tus txiv txawm tias, es wb nyob qhov twg na? Kuv tias wb nyob tom hlob lawv tsev na, es ua cas koj cia li los pw ntawm no na? Ces nws ntxhais rau kuv tias, tsis paub li a, nag hmo ces sab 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 ces cia li ua nyuj nkag los ces lawv tias kom los pw tom no no ces cia pw no xwb es koj ne koj pw qhov twg? Ces kuv yeej tsis qhia rau kuv tus txiv hais tias kuv tsim los kuv pw tom hlob nkawd txaj li, kuv tsuas tias, a, kuv cia li pw nrog cov poj niam nraum hoob nyob nraud xwb a. Ces nws txawm tias, Au, es cov poj niam pw nraud los? Kuv tias lawv pw nraud mas lawv chev cuag cag nraud li os, ua cas peb haus cov ntawd xwb peb yuav sab tag npaum no ces nws mam sawv los ces nws txawm tias, Es, mus wb mus ntxuav muag tso no. Kuv tias tsis tham ntxuav muag li os, kuv twb tsim zoo zoo koj twb tsim zoo zoo ces mus wb mus. Ces kuv cia li nkaus kiag kuv tus khij ces kuv cia muab kuv niag txiv tuav kiag los mus rau nraum zoov xwb na. Ces peb hlob ces nws txawm muab ntsis las ntseg ces nws pheej coj ib lub niag Meskas hais tias hearing aid na, lub niag tswb rau ntawm lub pob ntseg es kom nws hnov na. Ces ua cas kuv txawm ua tus tsav tsheb rau qhov tias kuv tus txiv nkees nkees ces kuv txawm tsav tsav tsheb ces kuv txawm ib rau ntawm lub niag rooj na ces ua cas pheej lub lub kuv lub nrab qaum ces kuv txawm xav tias, Ab, ua cas dab tsi pheej lub lub kuv nrab qaum ne? No ces kuv pheej cev tes mus khawb khawb ces kuv tus txiv txawm tias, Koj niam, koj tsav tsheb txhob khawb khawb koj lub nrab qaum mas, koj pheej khawb ua dab tsi na? No ces kuv txawm tias, Thaum ua cas zoo nkaus li dab tsi lub kuv nrab qaum ne, zoo nkaus li muaj pob zeb nyob ntawd los cas? Ces nws txawm tias, Khoov soj. No ces kuv txawm ib nyuag khoov rau nram lub kauj ces nws txawm ceb tes xuas kuv lub nrab qaum ces nws tias, Au, zoo nkaus li koj laib ib qho yas no dab tsi nyob ntawd, tab sis mas nws nyob rau lub tsho sab hauv na. Ces kuv txawm tias, Yog li ntawd ces muab tes ntawm kuv lub tsho mus muab tawm los soj, cas kuv tsav tsheb lub lub kuv nrab qaum. Ces nws txawm ceb loo tes ces nws txawm mus muab kiag xuas kiag tau los na has, Au, ua cas yog lub niag hearing aid na, lub niag khawb khawb pob ntseg na. Ces nws txawm tias, Au, lub niag no yog hlob lub niag es khawb khawb pob ntseg lub niag hearing aid nws looj es kom hnov lus sab, ua cas ho nyob ntawm koj lub nrab qaum na? Ces nws muab kiag thau kiag los ces, Au, cas yog lub ntawd tiag. Ces kuv ntshai tag na, ces kuv twb tsis tau los qhia rau nws hais tias kuv sab sab kuv mus pw yuam kev tom nkawd txaj ces ntshe hlob ho los pw tos thiab ces ntshe lub niag pob ntseg plam ntshe cia li nkag kuv lub tsho na. Ces kuv txawm tias, Ab, ua cas ho nyob no ne? Ntshe tsis yog peb pw ntawm rau xa loos es hlob ho ua poob ntawd ntshe ho nkag kuv lub tsho pob no. Ces kuv tus txiv yeej tsis xav dab tsi thiab, nws tsuas tias, Tau ntshe yog li xwb, peb nyias qaug qaug nyias cawv ces ntshe hlob nkawd los nkawd sab sab nkawd twb tsis tawm tom txaj los li ces ntshe nws los nws hub nyob ntshe nws ua poob ntshe koj pw ntawm hub nyob ces ntshe koj pheej tig mus tig los ces nkag hauv no xwb. Ces kuv tias ntshe yog li xwb os. Ces kuv cia li ua twj ywm, kuv twb tsis nim qhia rau kuv tus txiv tias kuv tsim los kuv pw tom niam hlob nkawd txaj na, mas yog ib qho txaj muag kawg kiag li. Kuv thiaj li muab faj tuaj rau koj nyeem ua ke kawm rau peb hais tias thaum yus mus rau tom luag tej vaj tej tsev yus qaug qaug dej qaug cawv mas, yog thaum yus paub tias yus sab sab los sis yuav sab ces yus kav tsij los tsev txhob nyob lig lig tsam ib pliag ces yus ho ua tau tej yam niag rhuav plhu li no thiab na. Es ua tsaug no ntau rau koj pab nyeem kuv tsab no thiab. Li no ces kuj yog ib tsab secret muab los sis faj tuaj los ntawm ib tug me niam tsev thiab. Nws kuj hais tias nyob rau xyoo 2015 ntawd ces no peb txawm mus saib peb ib co txheeb ze nyob rau pem Minnesota. Ces peb mus txog ntua pem ces cov niag tsev ntawd mas nyob ti ti kawg nkaus li na, nyob ti ti kawg ces thaj tsam peb mus ntawd mas yeej muaj me nyuam Hmoob thiab me nyuam Mev ua si cuag cav nraum zoov li. Ces tus cousin los sis tus txheeb ze peb mus saib ntawd ces thaum peb mus txog ntua xwb ces peb niam pog pheej xav xav mus saib taj laj no ces peb niam pog txawm tias, O, hnov tias nej lub nroog no mas muaj taj laj tshav puam muaj muaj no zoo zoo ne, xav xav mus saib. Ces kuv txawm coj me nyuam thiab lauj, kuv yog lawv tus nyab ces peb txawm coj ob niag me nyuam me thiab ces kuv tsis tau tes ces kuv txawm tias, O, yog li ntawm no ne ces nej coj niam lawv mus saib os, kuv ces kuv nyob hauv tsev zov me nyuam xwb. Ces peb tus cousin los sis tus txheeb ze no mas lawv nyob lawv kab hais tias tsib rau leej tab sis cov me nyuam loj ces lawv mus si tag ces tshuav ob niam txiv laus thiab xwb na, ces thiab tshuav lawv ib tug tub. Ces tus tub ntawd txawm tias, O, yog koj tsis mus no ces koj zov tsev, koj zov tsev es no kuv thauj cov laus no mus ib chim kuv mam los. Ces kuv txawm tias, Aw, ua ntawd mas. Ces kuv txawm nyob hauv tsev ces nws ho zov uas lawv ib tug nyab ob tug me nyuam me thiab. Ces ob tug me nyuam no mas kab tias ib tug muaj 7 xyoo ib tug muaj 8 xyoo ntag. Ces kuv txawm zov kuv ob tug thiab zov lawv tus nyab ob tug thiab ces ua cas lawv cov mus taj laj ntawd lawv txawm mus lawm tib pliag ces ua cas Yim nyob rau sab tod ces tso thev nrov nrov ces pheej hais lus Mes Kas xwb na, rau qhov hais tias lawv muaj ib co me nyuam tub loj loj rog rog muaj zoo zoo li Mev na, ces pheej hais lus Mes Kas ces kuv tsis paub ne, ces kuv txawm xav tias ntshe lawv yog Mev no tab sis tiag tiag lawv yog Hmoob xwb na. Ces kuv txawm tawm mus rau nraum zoov ces kuv txawm noog ob niag me nyuam me me ntawd hais tias, kuv txawm ua lus Mes Kas tias neb puas paub cov neeg nyob tom no no ces ob niag ntawd tias no, nkawd tias nkawd tsis paub, nkawd pheej hais li ntawd na, kuv hais lus Mes Kas rau nkawd tej zaum kuv hais tsis meej nkawd tsis tau taub ces nkawd txawm pheej tias no no rau kuv ces kuv txawm tawm tuaj zaum rau no, kuv nqa niag taug tuaj zaum ces lawv tso thev nrov nrov ces lawv qw cuag cas ces ib pliag ces lawv ntsiag lawm, lawv ntsiag lawm lawv muab thev tua yau zog ces lawv txawm chais txiv hmab txiv ntoo noj ces lawv pheej hais lus Mes Kas plis plis plaus plaus xwb ces kuv cia li hais nrov nrov tom no na, kuv cia li tias, Ua cas cov neeg mev no yuav mus tso thev nrov tag npaum lauj? Tej mev no mas tsis xab aj li lauj, nyob tej tug niag roj roj li no, tso thev no nrov no ib pliag ces kuv ntshav siab ces kuv hu kiag police tuaj muab nws xyuas kiag xwb mas. Ces kuv pheej hais li ntawd. Ces thaum kuv hais ntawd ces ob niag me nyuam tub rog rog no twb ntsia kuv, nkawd ntsia kuv ces lawv txawm sib ntxhi sib ntxhi ces kuv thab niam hais cas kuv txawm xav tias, ntshe kuv hais no cov neeg mev xav tias kuv hais dab tsi pob. Ces lawv pheej tso thev no nrov ces kuv txawm xav tias, tso thev nrov ces cia kuv sim muab kuv lub niag xov tooj tso rau no kuv mloog nkauj Hmoob kom phim lawv thiab soj no ces kuv txawm muab tso kiag rau YouTube ces kuv txawm tso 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 ib co niag nkauj Hmoob tag ces no kuv txawm hais ib nyuag lo nrov tias, cov niag mev no cas ho tsis tso pheej mev ho tso pheej Meskas thiab tso pheej khej dub xwb. Cas kuv yuav mus ntaus li cas kuv thiaj ntaus tau khej dub cov pheej ne, kuv tso cov pheej kom phim lawv thiab no ces kuv txawm pheej yws yws no ces thaum no ces tej zaum lawv hnov kuv lawm na, lawv hnov kuv lawm ces nim no lawv cia li nqa kiag lub thev thiab lawv cia li ua ntsaig lawv cov khoom ces lawv cia li mus rau hauv tsev na, lawv cia mus rau hauv tsev ces kuv nyob nraum no ces kuv yws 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 lus Hmoob no kuv txawm tias, haum nkaus, txoj me kev uas yus pheej tawm tuaj mus tso nrov nrov thiab yus qw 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 li no na es yus txhob xav tias luag tsis txawj ua na. Nej cov mev no na yus ua ces luag tsis txawj ua rau yus thiab mom. Ces kuv txawm yws doos ces lawv txawm qhib qhov rai ces lawv twb hnov kuv yws yws ces lawv xauj xauj qhov rai xwb ces lawv kuj tsis hais cas thiab os. Ces ua cas kuv txawm nyob ntawd ib pliag ces cov niag me nyuam ntawd nkag tag rau hauv tsev ces kuv txawm tsaug tsaug zog ces kuv txawm nkag mus rau hauv tsev ces peb txawm nyob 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 ces ib pliag ces no lawv tsev neeg no thiaj li thauj kuv niam pog thiab txiv yawg lawv rov qab los txog tsev ces lawv txawm tias, no koj tsis nrog peb mus, peb mus txog tid ces peb mus noj mov tsau tsau lawm na, es peb ho los rau tim tab laj ces peb yuav tau ib co fawm, es koj puas paub ua fawm npab nauj noj? Lawv txawm hais ntawd rau kuv na. Ces kuv tias, o, kuv paub kawg mas. Ces lawv tias, me nyab, yog koj paub no ces koj los muab cov fawm npab nauj no tsau koj ua no ib chim es peb tau noj hmo. Ces kuv tias, ua li mas. Ces kuv txawm mus muab lawv cov niag fawm npab nauj no tsau ces kuv txawm mus hlais txuj lom ua ua no hau ub hau no tag ces kuv txawm ua muab cov niag khoom ntawd tso rau ntawm xeej ces tus tswv tsev txawm hais rau kuv tias, koj muab tso rau ntawm ko, ib pliag koj mus rau nraum zoov nraud na es kuv taws lub nkaj xauv muab lub lauj kaub nraud pib hau cov nqaij, es koj hais tias li ob peb xuab moos saum no thiab ces peb rov qab tshaib plab ces peb noj dua. Es koj kav tsij hau es rau kua kom ntau ncaj thiab tso nqaij kom ntau thiab cov fawm los tsau kom ntau rau qhov tias ib pliag yog peb noj no ces peb yuav mus hu peb cov nev npawm tuaj nrog peb noj. Lawv txawm hais ntawd ces kuv tias, o, es nej ua tej no xwb nej tseem hu mev tuaj nrog nej noj thiab? Ces tus tswv tsev no txawm ntsia kuv ces nws txawm tias, a, peb laj hu mev tuaj, peb hu Hmoob xwb a, no rau kuv na. Ces kuv tias, o, es nej twb nyob kiag ntawm lub tsev ntawm kev tw no ne, es Hmoob nyob qhov twg na? Ces no tus niam tsev no tus tswv tsev txawm rau kuv tias, o, es peb yim sab tod ne, peb yim sab tod lawv yog Hmoob os. Ces kuv tias, o, es yim muaj cov me nyuam rog rog es daus daus ntawd loj loj siab siab ntawd lawv yog Hmoob los? A, hais tsis Hmoob mas, lawv twb yog uas kuv cov niag neej tsa xwb mas. O, tus niam ntxawm no txawm hais li ntawd lauj, ces kuv cia li txaj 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 muag ces kuv xav tias ua cas es no puas tas lawv mus tas lawm kuv niam tawm mus yws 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 kuv niam tso thev cuag cas es cas lawv ho yog Hmoob, o, xyov kuv yuav muab kuv lub ntsej muag tso qhov twg lauj. Ces kuv txawm hais rau niag niam ntxawm no tias, o los kuv xav tias lawv puas tas kuv pom lawv tawm tuaj tso thev kuv xav tias lawv yog mev no es lawv yog Hmoob es lawv yog koj cov neej tsa. Nws tias, yog kuv cov neej tsa mas. Ces kuv txawm noog ib nyuag lo tias, es lawv cov me nyuam puas paub lus Hmoob na? Ces nws txawm tias, o, paub ho, lawv cov me nyuam ntawd lawv paub paub lus Hmoob kawg, tab sis mas yog tias lawv nrog yus cov laus no ces lawv thiaj hais lus Hmoob xwb, tab sis yog lawv nyob lawv xwb ces lawv hais lus Meskas xwb os. Ces kuv ces txaj txaj muag ces kuv tsis pom qab hais li cas li lauj, rau qhov nws tseem hais tias kom ua no ntau ib pliag yus hu lawv tuaj nrog noj thiab no ces kuv cia li tsis tau luag qhia rau nws tias kuv cia li hais li ntawd rau lawv thiab na, ces kuv cia li muab cov niag nqaij ntawd hau ces ib chim txog caij noj ces nws mus hu lawv ces lawv tseem tuaj ntsuag qees ces lawv muab kuv ntsia ntsia ces kuv txaj txaj muag ces kuv cia li tsis hais dab tsi li xwb na. Mas yog ib qho mas txaj muag tiag tiag li lauj, ces kuv thiaj kawm tau ib qho hais tias peb ua neeg nyob mas koj txhob xav tias cov neeg no yog cov tod tsam ib pliag ces ua rau yus poob ntsej muag na. Ces kuv yeej tsis qhia rau leej twg li, kuv cia li ua twj ywm vim kuv xav tias yog kuv muab piav tawm los ntshe yuav txaj muag thiab xwb os. Es ua tsaug ntau ntau koj pab nyeem kuv tsab no thiab. Txuas ntxiv no kuj yog ib tsab secret lossis ib tsab ntawv muab lossis faj tuaj los ntawm ib tug me viv ncaus thiab. Nws kuj sau hais tias nyob rau xyoo 1995 twb ntev ntev los kawg lawm na. Ces xyoo ntawd ces peb txawm mus noj peb caug rau Fresno, California, ces txawm muaj ob peb tug niag hluas nraug tuaj qaum teb tuaj ces txawm hu tuaj rau kuv thiab kuv cov niam laus thiab cov niam hluas peb hais tias, es peb tuaj nrog neb noj peb caug thiab neb puas tuaj rau tim tshav pob? Ces peb txawm tias peb tuaj mas. Ces lawv txawm tias es kab hais tias tsawg moos nej tuaj txog rau tid. Ces kuv cov viv ncaus peb mas noj peb caug mas peb nyiam mus ntxov ntxov kawg na, rau qhov tias neeg coob coob ces peb mus ntxov ntxov kom peb xub mus nkag kiag rau hauv. Ces kuv txawm tias, o, kab tias peb mus ntxov ntxov na, ces yog nej tuaj ces nej tuaj kom ntxov peb sib ntsib rau hauv xwb mas, es nej los rau ntawm qhov uas cov tub ntxhais hluas pov pob xwb mas. Ces lawv txawm tias aw, ua ntawd mas. Ces ob niag Hmoob ntawd mas peb yeej sib tham, ces lawv yeej xa xa duab tuaj rau kuv saib ces kuv yeej pom lawv thiab os, tab sis tsis tau pom kiag tus neeg xwb ces. Yog li no peb txawm mus rau hauv ces peb cov viv ncaus peb txawm mus nyob rau tom qhov chaw lawv pov pob ces peb mus txog tod ces peb txawm mus pov pob pob ces ib pliag ces ob niag Hmoob no txawm tuaj txog ntua na, ob niag tub hluas no tuaj txog ntua ces nkawd ua cob xub ntxiag os, nkawd ua cob xub ntxiag hnav zoo zoo kawg ces lub niag sab lawv ces tseem muaj ntsis no tsawv tsawv ces nkawd txawm hnav ib leeg ib lub niag tsho tuaj sab nraud na. Ces muaj ib tug ces nws qig taub zog, ib tug ces nws siab zog. Ces tus siab zog ces txawm pleev plaub hau ci nplam. Ces peb txawm pov pob na has ua cas kuv ntsia nws niag ris na has nws muab nws niag tsho ntsaws rau hauv, nws yeej hnav underwear thiab tab sis nws tsis swb ris na. Ces nws mas niam pov pob mas nws niam hais lus luag nyuj nyav rau peb tab sis nws tsis swb nws lub ris ces nws tsis paub li ntawd ces kuv cov niag viv ncaus ces thaum xub ces xyov lawv pom los tsis pom tab sis kuv xub pom ces kuv txawm luag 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 ces kuv ob niag niam laus txawm hais rau kuv tias, ab, cas koj luag tag npaum na? No ces kuv txawm ntxhi tias, nej puas pom li kuv pom na? No ces nkawd txawm tias, pom mas, niag thaub ntawd niam hais kwv txhiaj muab plhus ntxiag tab sis twb tsis niam swb ris no ces nkawd txawm luag luag ces peb txawm luag luag ces nws txawm hais rau peb tias, ab, es puas yog es kuv tsis txawj hais kwv txhiaj nej luag kuv na cov muam? Ces kuv txawm tias, tsis yog, peb luag hais tias ua cas koj txawj txawj hais kwv txhiaj ntxim ntxim hlub no xwb. Ces nws haj yam luag ces nws luag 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 ces peb luag luag ces nws txawm hais hais kwv txhiaj tag ces nws txawm hais rau peb tias, es kuv twb hais tag ob peb zaj lawm na, es ua cas es nej ho pheej tsis hais li mas? Ces kuv txawm tias, ab, es peb twb tsis txawj ne, yog peb txawj ces peb yeej hais kawg tab sis peb twb tsis txawj ces koj kav tsij hais rau peb mloog xwb mas. Ces nws tias, o, kuv tsis hais ntxiv lawm, kuv tsis hais ntxiv los, yog tias kuv yuav hais ntxiv mas nej yuav tsum tau hais ib zaj mas kuv mam li hais ib zaj. Ho yog tias no kuv hais plaub tsib zaj tag los nej tsis hais li ces ua rau kuv qus qus zog ces kuv tsis xav hais. Ces nws pheej hais li ntawd tas zog ces kuv ob niag viv ncaus cia li luag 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 ces nws txawm luag tsis taus li ces peb cov viv ncaus ces peb txawm tsis pom qab yuav hais li cas vim peb yog tias peb qhia rau nws tias nws tsis swb ris ces tsam ib pliag ces nws txaj muag dhau ces nws ho tsis paub ua li cas thiab ces peb cia li ua twj ywm ces peb pov pov pob txaus ces peb luag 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 ces nkawd yeej nrog peb luag luag tag ces nkawd txawm tias, o, cov muam, peb twb pov pob txog tav su no ces yog nej tsis xav li cas no ces wb coj nej peb mus noj mov ua ke yom. No ces peb yeej tsis kam mus rau tias nws niag tsis swb ris li ntawd na. Tab sis niag thaub uas tsis swb ris no mas nws yog tus uas nws nyiam nyiam kuv. Ces nws txawm los sawv kiag ntawm kuv ib sab ces nws txawm tias, mus mas, mus peb mus mas, es wb twb tuaj txog hauv nej zos no ib zaug lawm ces mus es saib nej pom hais tias qhov twg los ua mov qab ces peb mus noj mov. Ces pheej hais hais ces peb tsis kam tab sis hais tas zaj tas zog ces kuv ib niag niam laus txawm tias, mus mas, nkawd twb hais ces mus peb mus ces peb txawm mus ces niag tsis swb ris no txawm sawv kiag ntawm kuv ib sab ces kuv mas txaj muag ces peb mus kev ces mus ib ntxaig ces nws pheej nrog kuv tham ces cov neeg los sab tod los mas lawv ntsia ntsia nws lub niag ris mas nyias luag nyias li ces nws ntsia ntsia tag ces nws hais rau kuv tias, ub yom, kuv mas kuv nyiam nej cov viv ncaus tshaj plaws li os. Kuv tias los ua tsaug koj pab nyiam peb os. Ces nws txawm tias, koj paub tias qhov kuv nyiam nej yog ua cas na? Kuv tias, ub, kuv tsis paub a, kuv tsis paub tias qhov koj nyiam peb yog li cas, koj kuj qhia rau peb. Ces nws txawm tias, kuv nyiam nej rau qhov tias nej kheev kheev luag na cov muam. Nej mas nej ntxim nyiam tshaj plaws lauj, nej kheev kheev luag mas kuv ntsia nej thaum twg nej luag ntxhi li ko mas zoo nkaus nej ntxim hlub kawg lawm. Muaj ib co niag hluas nkauj mas lawv khib khib oos kawg li os, mas koj hais lus rau lawv mas lawv teb yus puag tom qhov ntswg tuaj xwb. Tab sis nej cov viv ncaus no mas nej tib co kheev kheev luag xwb os. Nws txawm hais li ntawd na. Ces kuv cia li tuaj tuag dab rom, kuv thab niam xav li cas kuv tsuas xav rau kuv tus kheej tias, o, cas niag thaub no nws twb tsis paub tias qhov niag peb luag luag no twb tsis niam yog tias peb luag dab tsi na, peb luag qhov niag nws tsis swb ris xwb na. Ces nws hais li ntawd mas peb haj yam tuaj dab rom li os. Es qhov no ces yog ib zaj secret uas nim no thaum peb hluas nkauj peb mus pov pob es tej tug niag hluas nraug tsis swb ris xwb. Ces tom qab ntawd ces nws mus tsev lawm ces kuv txawm cia li xub xub siab rau nws ces kuv twb tsis niam tham nws. Tab sis qhov loj tiag kuv yeej tsis tshua nyiam nws thiab. Es ua tsaug ntau koj pab nyeem kuv tsab no thiab na. Yog li ntawd cov ntaub ntawv secret kuv nyeem nyob rau hnub no kuj los xaus li no lawm thiab. Es ua tsaug tag nrho rau ib tsoom phooj ywg sawv daws uas nej koom koom kuv thaum pib ti nkaus los thaum xaus. Es qhov kawg no peb mam sib ntsib dua rau lwm niaj lwm zaus thiab lwm cov secret. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus.